is piece of kind of rinne shows of chuig de chuden an radio. Vi sé mínú tá go chanig scéalisteach in a strangán email a dúirt. There are fears in Saigon tonight that the city will fall to the communists. Agus an legan a chuir sé héana amach néna tá dóchas ag le búscailta Vietnam go méid siad in an chathaoth a bháil rithmhaidin. Now, ní lisa gom tá luchanna disrúla taobh hia den ceistena a chuirans luch na Gaeilge as duna freagraí a deastain ó luch na Gaeilge áil. Agus má dheall lei sin tá táhacht le na meán Gaeilge ach tá táhacht sin le tuairfaí na mada le tuairimí áil agus ansin cén chéad go féidirling a chinú go bhfuil is agus síl mór in éireann go bhfuil na tuairimí sin an sé sin cén cí brise tríd an tíáil glíine. Anítar go fórlahan go bhfuil muid a marachtáil I ré idirsréimhseach ina bhfuil an tidirlín a gairí níos tábhachtaí go réir a chéile mar aonse nuachta agus trácht. Sin scéal is tábhachtaí. Bíonn daoine faoi ghréocht ag an technoliacht agus bíonn siad rá faoin íomhá agus mar sin ach mar bhfuil daoine an tá an analís dhéir íon bhfuil a tarlú é sinna chur ggóhéics an na fircií churmach go fírinneach ganí do chur sa rucht ní do goléin áit. Ní ein daoine nócht as na meán Gaeilge don chud is smó. Cínta tá nócht fáil a radio na Gaeltachta is a helafís ach bí an nócht fáil go héasca ina lánáitichaí. Ach sé an táhacht amháin leis na gréthe agsúla chumasáide na tuairimí agus tuiscint agus analís. Nuair a friú ré leis a géad stúrthir a bhí a ggólacht Enterprise Energy Éireann Gemma Goldrick thug siad a post go bhríon ó Cáin Gaelgeoir is béal feiriste. Nuair a tharla sé sin ba léir go a gaiirílinn ar scéal a insint. Sin rud é Tá caiid an maint le irisisiúireacht. Is cuma mata tú irisisiúireacht an Gaeilge nó a méarna. As go bíon rud is tábhachtaí lug ná bhfuil simméid daoine bheith na irisisiúirí. Ní a bheith ar na meáin ach bheith na irisisiúirí carta. Má tá scéal soch má is cuma cintanga bhfuil si insintinte. As má geirí insint go má bhfuil tú gáid ar an irisisiúireacht agus an sin tucha a phobal.